Pengawa bumai padi hibrid deka nyungkak industri padi enggau beras ba Sarawak enggau asil bumai ti ulih manggai nyentuk 14 metrik tan sehektar jauh mayuh agi ari bansa padi ngelama tu. Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, pengawa bumai padi hibrid baka varieti GS30 ari China sebagai ari inisiatif baru ke benung diserungkai nengah projek pemun ba skim bumai Tanjung Purun di Lundu. Harus menggunakan teknologi baru. Kita harus yang paling penting pertama teknologi baru, infrastruktur yang sempurna daripada primary, secondary, tertiary, irrigation, drainage, DID, terpaksa kerja keras dan juga kita perlu orang yang mempunyai kepakaran untuk dapat mengeluarkan hasil yang kita inginkan. Jadi saya pasti bahawa di Sarawak kita mempunyai all year round the same climate, no, no, the same season. Ia madah munyinya maya ngabas umainya di Lundu hari dua tu tadi. Ia megak nyemetak madah kerjasama perintah enggau pribet perkara besar ti ulih nyungkak produktiviti enggau rentayan industri lalu nyaup nyungkak jamin pemakai timpuh lama. Batang strategik ti dirintai ke M5 Code nyengkaum ngemesai kandang bumai bak tanah perintah enggau NCR, ngenegap mekanisasi bak sektor bertanam bertupi serta negap kaul kerjasama enggau sektor pribet. Kelimpah hari ngelalau upis bertanam bertupi Sarawak ngambil ke ngelatih orang bumai nyual hasil lalu ukai semenak bumai ajak. Ia megak merangsang upis parit enggau entali air belak nyau bak perkara berkawal perengka guna sektor bertanam bertupi di menua pesisir.